Dzień dobry, mamy sobotę 7 grudnia. Ja mam takie tyły z tym nagrywaniem. Mam tyły też z montowaniem. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest mega trudne. Tym bardziej, że no, są też takie rzeczy, których nie mogę nagrywać, bo gdzieś jestem, bo z kimś rozmawiam. No właśnie dużo jest takich też tych spotkań. No, jak wczoraj byłam na kablach, to załadowało mi się miejsce na karcie pamięci i nie mogłam dalej nagrywać, więc nie widzieliście kabli dolnych, a tam naprawdę zawsze się dzieje. Teraz jadę do paczkomatu wysłać płytę, bo się staram tak codziennie te płyty wysyłać. Tak jak wchodzą zamówienia, takie wysyłam. I też jadę po paczkę Andrzeja, bo Andrzej oczywiście się obudził w tych Włoszech, że ma paczkę do odebrania. Jadę też do Leśna, gmina Szemut. Jadę tam po soki z czarnego bzu, bo my z Andrzejem się tak naturalnie staramy leczyć, wiecie, jak jest jakieś tam choroby, czy coś tam przychodzi, no to się staramy brać wszystko, co jest naturalne. Borys jedzie ze mną, tylko on tu musi przyjść, żebym ja go zapięła, bo on mnie ucieka, on strasznie tego nie lubi. No ale pierw Chmielno, wysyłka płyty i też odbiór Andrzeja paczki, no i jedziemy dalej. A zapomniałam, chcę wam jeszcze powiedzieć, że dzisiaj gramy ostatnią imprezę okolicznościową w tym roku kalendarzowym, bo w styczniu, 4 bodajże stycznia, gramy imprezę już w Kujawsko-Pomorskim. Jest to też impreza taka, no prywatna, ale wiecie, fajnie, że już jedziemy jak najdalej i że to są nawet imprezy okolicznościowe, nie stricte na Kaszubach, a gdzieś tam troszkę w Polskę. Wczoraj jak nagrywałam vloga, to wam mówiłam, że tęsknię za Andrzejem i ja wam powiem, że to moje tęsknota jest tak straszna i taka ogromna, że ja bez tego człowieczka nie potrafię funkcjonować, naprawdę. I może się tak otwieram przed wami, ale ja bym nigdy w życiu nie pomyślała, że ja się mogę tak zakochać, tym bardziej. Jezu, to jest w ogóle trudne, że ja to mówię tutaj do kamery. No i bym nigdy nie pomyślała, że ja się mogę aż tak zakochać, tym bardziej, że nasza pierwsza randka była tragiczna. I ja pamiętam, że ja się tylko modliłam rano, żeby on już do mnie nie zadzwonił, a on napisał do mnie rano. I potem mieliśmy, jak mieliśmy pierwszą randkę mieliśmy w poniedziałek, we walentynki, a drugą randkę mieliśmy w piątek i to był obiad. I ja pamiętam, że on tak na mnie patrzał i się cały czas uśmiechał, ale ja miałam takie wrażenie, że on ma ze mnie bekę, bo on tak mi dowalał na tej pierwszej randce, że to naprawdę było straszne, nie? No. Kto się lubi, ten się czubi, tak było w przypadku Andrzeja, no i tak śmiesznie. Tym bardziej, że między nami jest taka różnica mniej więcej wieku, jaka była między moimi rodzicami, nie? Czyli no, między mamą i tatą było 11 lat różnica, między mną i Andrzejem jest 10 lat różnicy. I szczerze powiedziawszy, zawsze mi się wydawało, że ci starsi chłopi, znaczy starsi, no stary nie jest, no ale no tacy wiecie, no starsi jakby ode mnie, że oni są no mega poukładani, stabilni i tak dalej, a tu się okazuje, że nawet nie dość, że Andrzej biologicznie jest młodszy ode mnie, to na pewno też rozumkowo też, ale mi chodzi bardziej o spontaniczność. Andrzej jest bardzo spontaniczny, on się cały czas czuje młody duchem. Nie, no ja go podziwiam i naprawdę bardzo dobrze mi się z nim żyje. Uważam, że mam fajny związek, bardzo bym chciała, żeby ten związek przetrwał mi, o Jezu, do śmierci bym chciała być z Andrzejem. No ale wiecie jak to jest. Mówię to publicznie, no bo tak czuję. Naprawdę Andrzej to jest taka moja bratnia dusza. Udało ci się odebrać paczkę? Tak, udało mi się odebrać paczkę. A ty dzwonisz tylko w sprawie paczki? Co wiesz? A ty dzwonisz tylko w sprawie paczki? No między innymi. Aha, a co jeszcze? A o co chodzi? A jeszcze co byś chciał wiedzieć? A o co chodzi? No bo tutaj się teraz okazuje, że paczka jest dla ciebie najważniejsza. Co to chodzi, Karolina? No o nic, ja myślałam, że ty dzwonisz powiedzieć, że ty tęsknisz, jak ci jest źle beze mnie. Jaka ja to jestem wspaniała. Nie powiesz tego? A ty co robisz? No wciągam tu się teraz. Się odłączyłem od grupy, Bo oni za wolno zjeżdżają? Co? Bo oni za wolno zjeżdżają? Nie, bo ja się założyłem, że to jest jakieś 80 km. 80 km na nartach? No. Nie. No i z racji tego, że ja lubię wyzwania, no. Ja powiedziałem, że dzisiaj ten rekord pobije, no i próbuję go pobić. Na razie słabo idzie, zobaczymy. A ile już masz kilometrów za sobą?
Ja mam 25 na razie. Ojej, no to i tak jest, Andrzej, dużo, to jest wyczyn. To jest wyczyn, ale to jest mało. 10 trochę brakuje. No, no trochę jo, 65. No ale no może zrobisz, ale to i tak sobie za dużo kilometrów wziąłeś, nie? Na plecy. Nie, no zrobię. Tylko muszę cisnąć. Jadę teraz na największą górę. I z Andrzejem jest tak, że to jest tak komfortowy dla mnie człowiek, że sobie nawet nie zdajecie z tego sprawy. Ja mogę przy nim wszystko i on jest takim moim motywatorem. Szczerze, ja nie znałam nigdy takiej osoby, która mnie tak motywowała do czegokolwiek. Wracam z Leśna, odebrałam soki z Czarnego Bzu, jadę z powrotem na Kawle Dolne, po psa, po Borysa, a po drugie, no chcę chwilę jeszcze pobić z mamą i będę wracała do Chmielna i będę ogarniała takich dużo papierkowych spraw, które mam zaległe i będą na pewno takie 2 dni, gdzie ja w ogóle nie będę kręciła tych vlogmasów, dlatego, że ja mam takie tyły w dokumentach. Ja ostatnio myślałam, że to jest praca na 1 dzień, a tu się okazuje, że nie, że muszę całe 2 dni w takim spokoju poświęcić na to. No i w tygodniu też będę sprzątała nasze apartamenty, bo fajnie by było, gdyby na święta Bożego Narodzenia coś się wynajęło. Jak się nie wynajmie, to trudno, ale przynajmniej będę miała zdjęcia. Mam soki, słuchajcie, i teraz po cały karton, bo mam cały karton soku z Bzu. Sok z Bzu dla Andrzeja. Ja jestem do tyłu nawet z kalendarzem adwentowym, więc dzisiaj otwieram 6. A w 6 mamy maskarę i jak wiecie mam sztuczne rzęsy, więc to na pewno wykorzystam na rzęsy dolne, no bo dolne trzeba malować. Tu mamy korektor rozświetlający i bardzo dobrze, bo mi się skończył. I mamy też, moi drodzy, mamy trio do konturowania. Tarararam, tarararam. I mamy trio do konturowania, no dla mnie te kolory są na lato, ale będę je próbować, więc w 6 no mieliśmy aż 3 rzeczy, więc dużo. No i od razu jak jesteśmy przy 7, to otwieramy 7. Powiem wam, że jestem zadowolona z tego kalendarza, tu jest naprawdę bardzo dużo kosmetyków. Pewnie mamy cień do powiek. Nie? O, już świeci. Diabeł wie, co to jest. Mamy cień sypki, mega świecący, mega świeci. Mega. Kurde, ja mam zawsze pecha! Ale jest piękny, kurde. Zawsze najfajniejsze rzeczy ja coś zepsuję. Zobaczcie. Widać? Jest taki... Widzicie to? Jakie drobinki tu latają. O Jezus, cudowny. Cudowny. A ja zepsułam. Siódmy grudnia wieczór, a ja jadę grać koncert. Jadę grać koncert. Może coś wam pokażę, chociaż nie wiem, bo będzie ciężko. Tak jak mówię, nie ma Andrzeja, więc nie ma jak nagrywać. Ale no, jedziemy na koncert. Słuchajcie, ja się teraz ukrywam pod salą w Smarzynie. Gramy dzisiaj na 30 Radka, to jest niespodzianka.